Non amat nangkejap ponbom a-leaders atum along abangke ilitum rally dunra, dharna dodunra, ereng chepasodun, police army nangpasap, hele pen nangpa-ap, nangpathi sitame thi jongjong si. Rat aphan pakan onglo. Karbi Anglong thek muchotchot pu kachipu atum, rat aphan pakan ongchelo. Public aphan pakan ongchelo. Kardom, neli men Elwin Keap, neli APHLC Singhason Constituency Committee along a-General Secretary. Pini neli nanglitum pen lamthe kachethan dam kangtung lahelo. Ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum, khei longri apharman, Hemprek apharman, longle phelang apharman, ilitum kachesong amethang apran chinghon he lapuson abangphu ilitum along dopik. Longle phelang apharman kachesong hai amethang apran chinghon hedet abangphu dopik. Lapotsi ilitum langdam pulotangte, ha ilitum Hemprek apharman nangchesonglo pu pen lakha un-epin kithi abang dolo. Pini ilitum akemang Hemprek labangso kangchir kepleng un-edet ke ilitum aphan nangkejapon atum chokchedet apotsi ilitum akemang pleng un-edet. Pini ilitum rong arat atum, rong aso atum, keboidet arat atum kechokche apotle ilitum akemang kepleng un-edet kali. Seta ilitum aphan nangkejapon dei, kethe keding, kethek pu ilitum kehok, halatum abangsi ilitum aphan nangchongthui rong, nangjuilin rong, ilitum aphan ale kavepi epran nangpadam rong. Mo alam langdam sinang. Ilitum aphrang ladak Congress nangchari un ahut ilitum Hemprek apharman aphan nangklempiji ma pu, Hemprek nangvanpiji ma pu, halatum nangvanpi thekthedetlo. Lapen puthot rat atum chetothusi ASDC aphan papehailo. ASDC aphan papehai seta ilitum akar-i nei, hala ilitum akemang lor Hemprek Autonomous State vanji ma pu halatum ta van thekthesi chebohong chinchek, Karbi hijan angbongsi chetheng chechok, hem chipri me chikai kachiboycott lapuson abangsi halatum ta nangklem rong. Lason thakthaksi angthun angthun a-politics le langdam pusitame ilitum asitin non kehai tang-an atum aphan, je latum Hemprek nangpachunpiji pu ilitum ningthedam athai ave, ningtheklong athai ave. Isi alam ilitum langdam sinang. Ilitum democracy ateng pen Hemprek longji pu abang ining kethe ave pen ajok Karbi atum isi hele ke-ot asong nangpatheklo, ha kecheng ahut, UPDS ahut. UPDS asong amahang pathekdet pen kadokave arat sitame chini je UPDS amahang kepathek lapen labangso asong dobom ahut ke-ongdung a-Karbi mate ariso ejang atum apran damlo. La kadokave halabangso ahut apran kedam nang ariso ejang atum anke lake akaprek aphan kali, halatum ke Hemprek aphan pu ajoinesi apran kedam. Lapen halatum song along kedun an sitame Hemprek aphan pu akemang pen apotsi halatum ta song along dunlo. Setame UPDS atum akachesong setame habit dolo un-edetlo, alanglitum hong vangjuilo. Laso pen aphi KLNLF pu labangso asong ta ako aseng thulo, ningkan ko-an lone habit dolo, ilitum chini kadokave ta KLNLF kedo ahut ongdung a-Karbi ariso ejang atum apran damveklo. Ahok alam ke-ongdung a-Karbi atum apran damveklo. Hala KLNLF along kedun ariso ejang atum anta akaprek aphan kali, Hemprek kehang asong lo latum ke, Hemprek ajoinesi hele ke-otlo pusi latum ta dun. Setame pini hala ke-ongdung a-Karbi atum ahem atum kepaheme kepajangre ilitum theklonglo. Seta halabangso a-KLNLF risim kangtang ke-ot asong atum ta un-edetsi halatum ta hong vangjuilo. Anke laso pen aphi KPLT asong nangsenglo, non pini langdam pulo tangte KPLT ta aru thom an bak dokoklo. Ilitum kadokave ta chini KPLT habit kedo un ahut ke-ongdung a-Karbi atum apran damlo. Lake damveklo, dampiklo ahok alam. La apran kedam kedo-an seta akaprek aphan kali, Hemprek aphan pu ajoinesi apran damlo. Ke-ongdung a-Karbi atum. Pini ilitum theklongji, kepaheme nang, kepajangre nang, lapuson ahemtun ilitum Karbi Anglong along do. KPLT pen aphi UPLA ta nangdothulo, lapen PDCK ta nangdolo. La kadokave asong keseng hele keparphang ke kopi aphanlo, Karbi Anglong ningkan 40 sose ilitum akemang akangchir Autonomous State papelong nang pusi alanglitum che-aplo hele kaman pen. Seta pini ilitum theklong, dei, alanglitum government pen chingkilo. Setame ilitum akechun theklongledetlo. Government pen kachingki ahut aphoi aphoi alanglitum setame kachingki keji aphan bor-ilo, athe hala Article 244A keparlo ponpedet ajok alanglitum setame kasuhidunji aphan aning kehang hedolo seta Karbi Anglong kachari CM, EM, MP, MLA dak halaso apor ahut Karbi Anglong pensi Deputy Speaker ta do Assam Legislative Assembly along. Seta alanglitum kacherapdun ilitum theklongle. Alanglitum hala song throk atum kachisuhi ahut ta arjapdun thip nangji pulo election kehai atum. Halatum pudun thip nangji apotlo Article 244A si kemang apotsi latum hele kaman ke-otlo. Ke-ongdung a-Karbi apran kedamlo, pini kepahem menang kepajangre nang ke halabangso Article 244A nangpa-implement nangji pu ajoinesi halatum habit kedodam lapen ongdung ariso ejang atum apran kedam apotsi Article 244A abangke nangvekji alangtum, laso along netum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nangchekroidunlo lapen netum MLA kedo-an sitame netum ta support dunlo Article 244A parlo pu nangji pu la halabangso ahut Karbi Anglong kachari kethe keding atum ningjedun nangji apotlo. Seta kaningjeji kali, neli kamatha ateng pulo tangte hala song throk atum aphan ta la non kachari atum abangsi tan-ong te keber dun thubon. Article 244A alangtum halabangso accord kachetok along parlo ponpe pin sitame latum chisuhi non pusi pu bor-idet ma pu ta ilitum matha meme. Ahokpet jongsi non kachari atum aning hang pu asonte Article 244A parlo ponvek nangji, jongsi parlo ponpedet pulo tangte netum kedo-an sitame arpu che-o thai pu asonte Assam government atum sitame kamatha kesung angdeng nangleji. Seta pini song throk atum kachari atum aphan sitame pudam-et pulo tangte song throk atum ta adai do puke pu-un-edetji. Ta kechokche abangke election kehai atum kacherapdunvek nangji, karjapdun thip nangji atum abangsi berong pusi matha dam meme. Alangtumsi chetoknoi pusi purongji bon. Chetokte pulo tangte nangtum aphan halason, halason, halason a-case pen nangnepji pusi latum purongji bon. Athe chetoklo pulo tangte ko-an asuri akror lone, la non kachari atumsi contract cheklem longji, poisa panglim longji, halaso poisa kilu amek kethe pen ajoinesi song throk atum aphan ber bor-idet ma pu ilitum matha dam meme. Ilitum a-Karbi atum khei longle kacheraikomji aphan, longri phelang kacheraikomji aphan amethang apran chipidet hai lapen chipibomlo. Non het jong PGR VGR kachesong along sitame itum kachinghon akorte Emmanuel Phangcho alangli nephan nangpe-ap te nangpe-ap nang, nepran nangpedam te nangpadam nang. Seta labangso a-PGR VGR kachesong abang chun nangji, laso alongri pen kedo a-Bihari atum aphan tharle un nangji, phlung nangji pu ajoinesi alangliphan aning along hele ton block aphi ta alangli ke kat kedetlo. Ne inut kithi pen ajok labangso PGR VGR nang eviction pilote choklo pusi alangli ke aning along hele ton block anta kat kedetlo. Alangliphan jaigo alone hele pen apsi alangliphan pithilo. Nanglitum mathatha, ahoklo Karbi akhei atum ke longle phelang aphan, hemprek aphan, ikhei kacheraikomji aphan pulo tangte rong arat atum, keduk kelak arat atum abangthu ke apran ta chinghon he. Lake ilitum imek pen theklo alam. Seta pini ilitum langdamnon, komatlo kechokche ke. Rong arat atum aphan ke nangpangrumpo, pachesongpo, armu pachejengpo. Kepadusi matlo, themu chotchot pusi kachipu, thekmu chotchot pusi kachipu, halatum abangsi arni nangpakambom. Government pen kachingki, government pen kachingki, non chiklo ejon nanghelang, non ni krepho nanghelang, non ni krehini nanghelang, non ni kep nanghelang, pulok latum abangsi. Rat atum ke jongsi kejapon atum le nang-arjap thip pu asonte rat atum ke kaita arjap thip. Sitame rat kachesong ahut kepangtonkok ta matlo pulo tangte thekmuchot pusi kachipu, remuchot pusi kachipu atum abangsi paham hung titi, kachesong pangtonkok titi. Pilo le kelong ilitum Emmanuel Phangcho akehai apran kedam pen pini pilo ale kelong. Kecho nangthek ilitum theklongle. Laso aphrang, Rivel Timung akehai aphan de, border along adui ahoi, ha Meghalaya border along kachedan ahut alangliphan sitame pathilolo, apran pedamjuilo. Rivel Timung akehai apran kedam kopi aphanlo, tangka aphan ta kali, ninong aphan ta kali. Seta labangso adui ahoi kaita suluk sodak, jut un-e, pleng un-e apotsi tong, kechun si nangji, ne inut epran kedamjui abang ne thangta ning oi-e. Seta labangso adui ahoi kaike sitame thirthip nangji pu ajoinesi alangli methang apran ta chinghon hedetsi alangli apran chipidet. Rivel Timung akehai apran damjui. Pini arni kachari atum non anta ahoi aphuthak kethirthip avelang, permanent solution si avelang. Seta kachingki ke thekser pu atum si kachingkilo, remuchot pu atum si kachingkilo. Pini ya ilitum ongdung a-Karbi atum apran kedam, hala khaun epin ha UPDS pen vangsi angdeng angdeng angdeng. De, ASDC kachari ahut ta ke-ongdung a-Karbi apran damlo. Asong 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 heli ot asong along ta ke-ongdung a-Karbi apran dam. Non Rivel Timung ta apran damlo. Emmanuel Phangcho apran damlo. Pini arni anta rat aphan kachenek, rat aphan kepangrum pen apran kepadam labangso ali non anta ilitum theklonglelang. Ante non kevangjilang arni komat aphanlo nelitum ning ithipo. Nelitum ta chesong ingtunglo, chedandun ingtunglo, epran ta chipi ingtung. Jongsi khei longri si kejok nangji pulo tangte seta nelitum ason apran chepadampo, apran kedam ali thangta ave. Ongdung a-Karbi atum apran dam. Pini arni apran kedam pen kopine ilitum alongle aphelang kethirthip chelonglelang. Adui ahoi ilitum thirthip chelonglelang. Neli nepran chipidetpo kachesong ajoine. Chipidet pen aphi akechun ave, komane abang ali si pen rong. Pini kevangjilang arni nelitum kosonsi rat thurpak pen kachetupo. Komat aphan ning ithe pensi nelitum non kachetupo. Ning the thai. Lasi non abangke ilitum langdam pulo tangte keduk kelak arat, rong arat atum aphan ilitum akoi pi un-e. Kechokche ke kethek pusi kachipu, remuchot pusi kachipu. Latumsi kechokche. Lasi non kevangjilang arni, non kedobom a-leaders ateng pulo tangte ilitum chesongdunra, ereng chepasora, epran chepadam pusitame chepadam jongjong. Non kedobom a-leaders atum along abangke, non amat kacharibom, non amat nangkejaponbom a-leaders atum along abangke ilitum rally dunra, dharna dodunra, ereng chepasodun, police army nangpasap, hele pen nangpa-ap, nangpathi sitame thi jongjong lang non amat a-leaders ketheklong anke. Don marli atum, kevangjilang arni nelitum mat aphan sining. Kevirpo ilitum adet ke. Lasi nelitum ta kachesong aphan ninghang. Ereng keso sitame kenang do pute chok. Epran kedam nang kenang do pulo tangte seta dam pejoi naklo non kedamtang anke. Apran dam pejoi naklo. Ilitum thekdam longlo. Telangana aphan state kipi ahut Karbi Anglong thurpak. Ilitum hem rit me kekai. Halabangso ahut Rahul Singnar apran damlo. Pini Rahul Singnar apran kedam pen apot ilitum aning pangsam theklo ma kachidang akarjong atum aphan. Thekthe, lata komatlo kechokche. Rat ke chetu nangji pulo chetulo. Itum chesong nangji, hem me kai nangji te kailo. Chechok chetheng tame rat atum ke nangchetulo sitame kejutsi ke, keja, kethek pu kachipu atumsi la katuk kave akachesong. Areng keso anam ta halatumsi chodet ma puta itum matha memelo. Hala komane aphan kepathilot anam ta halatumsi government pen chingkisi halatumsi ali enrong ma puta ilitum matha nangkok. Lasi jongsi matha pememedet pulote mornisi rat ta nanglitum along avedetpo. Nang-obupo, kesung-i komatlo. Rat det le kesung kali, nanglitum leaders pu kachipu atum ta arnisi sung lagi. Lapusi non abangke keja atum tame chongthuri non rat aphan, japon pame non nanglitum ta. Mo nanglitum aphan rat nangthok ringji pu. Nanglitum sa hirjuno phopo mo ke. Hala kithi atum hirjuno nanglitum alongsi dei lasi. Rat aphan pakan onglo. Karbi Anglong thek muchotchot pu kachipu atum rat aphan pakan ongchelo. Public aphan pakan ongchelo. Lasi pini kachesong nangjapon atum neli kejok aphan ta non anta neli the avelang.